Esta mañá presentábase unha nova edición da Pink Faction de Noia Histórica. A campaña comercial terá lugar este sábado 11 de maio, coa participación duns 30 comercios. Con ela búscase dinamizar o comercio da vila no comezo da tempada de primavera, cunha xornada de importantes descontos. Un año más, desde Noia Histórica venimos a presentar una campaña que tiene una gran acogida tanto entre los establecimientos asociados como en los consumidores. Es la Pink Noia, que se va a celebrar este sábado día 11. Es la 13ª edición y, como he dicho, tiene una gran acogida entre todos. Este año contamos con una participación de un total de 28 establecimientos asociados, entre los cuales 26 de ellos van a tener todos sus productos a un 20% de descuento. Os clientes que realicen as súas compras nalgúns dos 30 comercios participantes poderán canxear os seus tickets e participar nun sorteo presencial de 500 euros en vales de compra. Las tiendas estarán abiertas hasta las 9 de la noche y justo en ese momento, como novedad este año, vamos a tener un sorteo presencial de 500 euros en vales de compras. Dende a entidade animan á veciñanza non só da vila, senón de toda a comarca, a achegarse ese día a Noia e disfrutar dunha xornada de compras. Yo creo que el tiempo va a ayudar, probablemente no haga demasiado calor, lo cual también es bueno. Y realmente, bueno, solamente esperamos que venga mucha gente, no solo de Noia, sino de toda la comarca, y que, bueno, que se dé un poco más de vidita al comercio de proximidad, que efectivamente necesita un impulso. Ao longo de toda a xornada desenvolveranse tamén diferentes actividades complementarias.